ABIDJAN. Il faut que quelqu'un marche. Moi, propre. Il faut que quelqu'un marche. Que tu sois propre. Voilà. Ouais. God have mercy. Doucement. Aïe, aïe. Maman. Ça, c'est mon cœur, ça. Il n'y a pas de femme pour moi. Pas de garçon pour une femme. Attends, tu sais, attends. Tu es sûr où elle est belle? Voilà, allons-y. Il n'y a pas de personne. Il n'y a pas de quelqu'un. Hey! Are you playing? What type of playing is this? Hey! Mets-toi à l'aise, mon frère. Mets-toi à l'aise. Oui, bébé. Ça va? Enfin, merci. Ok, allons-y, mon cœur. Reste pas. Bonsoir. Il faut protéger le patrimoine. Non, il faut que protéger le patrimoine. Non, il n'y a pas raté. Il faut laisser ça. Allez, il n'y a pas de garçon. God have mercy. Merci, champion. Attends, mon cœur, attends. Champion quoi? Faut pas regarder ici, faut partir. Champion. Pardon, faut prendre la route à partir. Faut pas chercher mon mousseau, pas me la chercher. Champion. Pas de saluer, pourquoi? Oh, daddy. Faut pas aller chercher mon mousseau. Oh, bon, faut t'amuser. Oui, de oh, bref. Talk me and you. What go take ground? Dead body go suck down. Hey! Jesus. Champion. Ouais, champion, il y a quel problème? Il y a quel problème? Et si tu fais tes potés aujourd'hui, il y a quel problème? Moi, t'es poté, toi. Frapper d'une manière. Et tu fais pas du même. Attends, tu veux t'amuser, ma femme? Attends, tu veux t'amuser, elle? Attends, c'est qui ça? C'est qui ça? Poté aujourd'hui, hein? T'es poté aujourd'hui. Garçon, dis-nous encore. T'es garçon, dis-moi encore. Bébé, attends, excuse-moi. Toi, tu as quel problème? Tu as quel problème? Ton problème, c'est pas. Toi, là, c'est joli bien même. C'est joli bien. Oh, bien. C'est joli bien. Oui. Tu peux supporter. Supporter. Oui. Supporter quoi? Tu veux que je laisse mon gars pour toi? Mon gars. Oui, je le laisse pour toi. Mais moi, des fois, tu mets Tout ce que tu veux, tout ce qu'il veut, je peux te dire, t'as fait. Ok, faut pomper. Pomper. Comme ça. Comme ça, là. Il vient, mais tu ne dois pas C'est ça. Mais moi, mais tu as dit moi, mais tu as dit moi, fucking. Pomper. Oui, pomper. Ouais. Pomper like this. Pomper. God have mercy upon us. Jesus! Champion, faut pas nous suivre. Faut pas nous suivre. Tu as fait quoi? Toi, tu as fait quoi? C'est quoi ta fait? On peut que tu as fait aussi d'accord. Ouais, c'est quoi? Moi, maman, il y a tout le monde. Tu la connais? On aime caresser ma
t'as poussé un L. T'as pompé, t'as fait ton travail. Aussi, mais il y a du mal. Non, ça c'est la femme. On s'en fout de la femme. Quand il achète quoi? C'est pourquoi? C'est pourquoi? Tu as pompé comment? Tu sais pomper? Mais moi-même, je sais pomper. Ça vaut des pompes que tu as fait là. Moi-même, je sais pomper. 1, 2, 3, 100. On s'en fout de 1, 2, 3, 4, 5. Ça s'en fout. Tu as pompé combien? Ça, on est mécanicien. Regarde, moi-même, te monter comment? On peut pas te monter. Are you playing? What type of plane is this? God have mercy upon us. Are you playing? What type of plane is this?